Ek daba diyo aur chilam ek. Bishi laga bi nohoi, 10 laga. Manu bishi rush ase. Oh, hello family members. Aji to Christmas bi punchise eta to. To ini Christmas phal tu iman bahar te bi dukan khan bi iman kiba nathake na. To etu para jai kena manu nishina mas mangso lobo la to nohoi, hoile bi ini market ekbar jabo koi kena bhabna kuri kena maiki moikhan, bacha moikhan tinjon bazar ekbar jabo karne ulai ase dei. So, eneka last tak sai di thakibi dei koina apni khan ke request kuri ase. Koa nishina na, family members. Birai birai, etu ekta bi nupuncha kuri thing bikha ulai jai moi tu. Etu para ekdam alsi nai. Manu nishina cycle tak hoile bi rakhile bi bhal thakise. Hoile bi napare. To ki ki jai kena lobo saman jai kena hi sabo. Ini pata sata khan hoile bi aro bosti laga organic khan na, organic saman etu khan paise koile to Christmas karne na, etu hoile bi lobo. Aro dusra items ki lobo, apni khan ke punchi kena bi etu khan, etu khan, etu khan dikhai dibo moi bazar para bi dei. To apni khan sabo. Hat te tu moi kiba hali na thakise na, etu hat te Salman Khan na kiba laga to, etu bi nalagabi koi na thakise. Etu bi eta to moi nalaga hoise. Aro anguti ring bi bishi ase, nalagabi koi kena etu bi thakise comment te. Etu bi sob ulai dise, moi khali ekta, etu tu moi poila para lagai etu tu na. Etu tu moi ini lagai na thaki. To etu tu ini moi eneka ase de koina janai di ase. To tok paise bila, to ma para pukhi kena Black Top Industry channel rukhibo, auto rukhibo. To keep watching. Age para punchi moi to, to rasta tu tate ahi ase na, to bishi manu ja jaga te to tahan ahi puncha nai, to auto to ase. To tahan ki rukhi ase, to eneka sai thake de. To, suna dikhabo, kina sai thake dei. To, family members, etia etu bazar punchise. Manu bi bishi rush ase. To, dusra nohoi kena kom laga aro kiba lobole bhabna thake na. Chilam to, to dam extra ase. Hoile bi eku nai ni loi lobo na. Etu daba ekta te kom laga ase, 100 ase koi ase. Aro utu wala etu chilam ase, etu bi 100, 100 ase koi ase. Etu ek daba diyo aur chilam ek daba. Photo karke diyo. Wo bhi photo nahi hai. Oi, oi. Oh, thik ase. Oh. Kiman laga ase to? 100 ase koi. Apni kiman laga ase? Hoi, hoi. Aur wo chilam. 100, 100. Etu duita di na, to 200 ase. Komti nai koi. Etu khan loise, etu yate hali kena ase. Aro dusra ekbar sai sabo na ki koina bhabna kuri ase. Family members aro kiba sai ase, lai pata. Etu sorso pata alag alag kisim ase, lai pata bi. To maiki para lai pata tai pasand ase koi ase. Aro yate mushroom khan ase na. Mushroom khan, etu khan toh dam bishi hobo naki. Mushroom khan la dam tu kiman? 150. 150. 180. Oh, acha. To bishi ase, passenger khan, oh, passenger khan ase. Customer khan bi bishi ase na. To bishi nohoi. Ektai loi ase. 10 ase na? 10 rupees laga. Oh, Etu kila chawal aro etu? Etu khan toh kom laga ase. Kom laga? Acha, etu ek daba lobo. Yellow. Oi, oi, oi. Etu separate lobo. Kiman ase? Kiman ase? 100 rupees. Komti nai na? Komti nai na? Oh, thik ase, thik ase. Thik ase, thik ase. Thanda bi hoise hoile bi eko nai. Eni bacha karne na. Bishi laga bi nohoi, 10 laga loi di ase. Lobi, lobi. Khuli dibi, khuli dibi, khuli dibi. Bishi rush ase. Christmas decoration bi thik para banai na ase. Manu bishi rush hoise. To acha, family members, etia moikhan lobole thaka tu ki ki lobole ase, etu moikhan sob loi loise. Aru bi lobole tu ase, hoile bi olop short ase na, auto fare di eneka jai jai na. To thik ase. Apni khan last tak sai dibi. Moi khan etia to tarik etia to ghor jabole ase, to punchi nai moi aru ghor te puncha. Etia punchi ghor. Olop sam hoise to auto bi napai na. Etu para auto rukhi rukhi paile bi etu hire laga system hi hoi, etu hire te to, hire para to moikhan to napare na, hire para ahi bole to. Etu bishi mange na hire khan to rati hoa para. Etu aro etia punchise ghor na. To ki ki loise moi dikhai dibo, Christmas laga shopping na. Christmas laga shopping kobi. To Christmas laga shopping main to etu bacha na, bacha para, bacha karne na favorite. Chutu wala lobo karne thakise 60 laga to, to chutu wala to kote bi nai. To etu para upai nai. Koina dangor wala na, etu loi dise, 120 para etu loi dise. Aro bacha to karne, etu moikhan bi khai, loaf na. Bread duita, bread duita loi dise. Bread duita, aro butter eneka loi dise. Aro maiki khushi pai koina pata na. Sorso pata na, lai pata na ki ase ki jane, etu lai pata etu loise. Ek sheet loise, sa 240. To 240 ase koile to etu silam na. Etu silam to etu guru laga chamra ase. Puila para sukai rakhi na ase. Guru chamra ke bishi mili na etu olop fry kurina khundi kena. To etu silam loise. Apni khan bi dikhai na moi lua time kom chawal loise. Ekta tonglak, ekta tonglak kom chawal loi. Yimkhiung laga favorite loise. Kolar loise. Ek tonglak na. Kolar loise. Aro etu piche te, etu hi ase moikhan kina toh na. Hoise aji bira laga toh eneka eneka thakise de, koina apni khan ke janai di ase. To kiman jun para saise sob manu ke thanks janai di ase. Apni khan hodai support kura nishina eneka support kuri thakibi de. Moikhan apni la support, apni khan la support bishi lage. Kile koile apni la support para moi laga channel bi up hobole ase. Etu para apni khan la support bishi lage. Apni khan notun manu ase koile apni khan subscribe bi kuri dibi, share kuri dibi, like kuri dibi. Aro hodai apni khan morom kuri aha nishina eneka morom kuri di thakibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. Moikhan maiki side, moikhan bacha maiki side para eku dibo naparibo. Hoile bi Isor para apni khan ke dangor blessing rakhi dibi de koi kena moikhan prarthana te apni khan ke yaad kuri dibo de koina janai ase. So, sob manu advance happy Christmas aro bhal para thakibi. To last tak sai dia manu sob ke thanks. Bye bye and stay safe. Thank you.